Aitäh! Väga hästi. Meile tuli siis natukene valgust. Me vaatame, kas me saame kätte selle. No nii, me oleme siin Narvas. Me saime puitmaterjali selleks, et ehitada veel rajatisi meie parki. Aeg on saabunud võtta kinni puidust, moonutada kuju ja teha sellest midagi. Käes on siis kolmas päev ja ma istun katusel. Nüüd te näete kohe alla, mis möll meil toimub. Ma lähen ise kohe askeldama. Nii et hoidki silm peal, poisid ja tüdrukud ja naised ja mehed, suured ja väiksed. See on siis kogu see snööri. Või siis natuke rohkem kui väiksemas koguses. Nagu näha, siis hetkel ma kaevan auku, et halvad ilmakorral ehitada siia katusalune, kus siis olla, kui vihma saab. Teate küll, Tead küll, tark poiss, ei ole hull midagi. Mu maja talad. My road to China. Hiinlased blokivad. Ei lähe. Saime torud külge ja tundub, et see tuleb suu banger. Head tööd, poisid! Süsi. Kalmaar. Kalmaar või?